Nisoenggipa sakantikon ia video-ona rimchaksoa, na·simang sakantian name dongenga ine anga chanchiata. Angaba apsan daken Nokgipani ka·saachi da·ode name dongenga. Ka·sae dakani kam an·tangona pangnan re·bapila inako anga bang·en knaaha. Da·alo anga na·simangna nangchongmotgipa video mingsako ra·baenga. Iano anga je je manderangan angni a·sel ong·anio dakchakachim uamangko anga mitelpilaniko dakgen. Re·anggipa jani 3 tariko anga accident ong·aha. Indiba anga Nokgipani ka·saachi adita sakgnanirangko man·oba janggi tangna cholko on·ku man·kuenga. Anga angni ripeng Mikkimchi baksa scooty-o class-chi re·angengachim, Silsila Amguri sokon maiba kai rasonggri ong·e brake fail ong·anichi dal·begipa ha·dramo su·pekeaha. Chinga sakgnian garioni ga·akaha aro an·tangtang mai dake ga·akahachim gisik ra·nan man·jaha. Songoni manderang ong·a obostako nike darangnan nisigija chingko Silsila hospital-ona salangaha. Una skang da·o an·ching mingsa game-ni gimin niangna. Hello, ripengrang, anga chanchia na·simangoni bang·batan PUBG, Free Fire aro dingtang dingtang game-rangko kal·e nikaha. Iarangko kal·engon indinsa ong·aia tangkako kamaina gita man·ja. Anga da·alo na·simangna tangka kamaiani game mingsako mesokatna am·enga. Ia game-ko kal·na anga na·simangko draja, ian sponsor video-sa ong·a. Angni kal·e man·gimin tangkarangko anga na·simangna mesokatgen. Anga salprako grong 2000-ko kal·e man·enga. Na·songba indake kamai nina sikode, skanggipa game-ko kal·na practice ka·chengbo. Na·a nangni phone number-ko link ka·joko tangka gong 41-ko joljol man·gen. Na·a tangka 500-ko deposit ka·dape kal·na man·gen. Tangkako nangni bank account-oniko joljol deposit ka·na man·gen. Maidake ia game-ko kal·gen anga da·o na·simangna mesokatgen. Anga da·o tangka gong 10-ko Dragon game-na invest ka·aha. Sakgipinrangba apsan game-nan invest ka·tokenga. Hai kal·e nina. Aiao, ia game-de loss ong·ani kamsa. On·tisa mistake dongachim jeba ong·bo. Tangka gong 10-san loss ong·aia. Da·o tangka gong 30-ko donataha. Hai Dragon, Dragon, Dragon. Man·jokgen pakde. Tangka 60 dontaetaha. Gong 57 donenga da·o. Tiger-o gong 10 on·atjok. Ao, Tiger loss ong·jok. Tiger-on kal·taie nina. Tangka 90-ko donataijok Tiger-o. Hai senge nina da·o. Man·jok da·ode. Tangka man·jok 90 plus 90, 180. Da·o minisani gisepon chu·gimik angni wallet-o 600 gapjok. Ian altua tangka kamaina. Hai an·ching da·o ia tangkako withdraw ka·skana. Withdraw section chip to UPI-ko select ka·bo. Nangni phone number aro UPI-ko type ka·bo. Man·gimin tangka bang·gija second-ni gisepon nangni account-ona napaia. Nibo screen record ka·gimin video-nikoba nikna gita man·enga. Na·a description-oniko ia game-ko download ka·na gita man·a. Songoni manderang ong·a obostako nike darangnan nisigija chingko Silsila hospital-ona salangaha. Aditani ja·mano angni family member-rangba hospital-ona sokbaaha. Angni ripengtang Mikkimchi salpaksaon mikselaha aro apsan salon ukode release ka·aha. Anga gari salgipa ong·ani a·sel on·tisa bang·bate sakgnanirangko man·aha. Salgittamni ja·manosa angkode release ka·aha. Anga mikkango da·oba chin dongkuenga. Pakreo aro kangkario jimbee sakgnaniko man·aha. Da·o mangbanga name rama re·nade man·kuja, indiba skangna batede da·o re·na man·aha. Da·ode anga cha·na ringna tusina free ong·e man·kalengaha. Uni gimin Nokgipa chingko dakchakaha ine anga bebera·a, skanggipa anga Isolko mitelbea, maina uasa chingko dal·begipa a·seloniko jokataha. Chingni a·sel ong·ani somoio je je manderangan chingko hospital-chi ra·angna gita dakchakahachim uamangko anga gisik ka·tongmikchi mitelbea. Da·alo anga uamang sakantini bimungrangko janabatna gita man·jaha, jeba ong·bo sakantikon changsatai mitela. Nokgipa Isol na·simangna aro na·simangni nokdangrangnaba bang·bee patiangkuchina. Simsake nambegipa sana bananiko on·gipa doktorrangkoba mitelbea. Uamang waloba saloba chingko simsakbee sanaha aro nirokaha. Salwal ang baksa ong·e angko dakchakgiparangkoba mongsongbate angni nokdangni manderangko mitelbea. Mongsongbate angni ka·sabegipa ma·gipa, pagipa, adatang, bochitang, uamangkoba gisik ka·tong gimikchi mitelbea. Maina iamang dongjagenchimode anga nirokgipa gri gita ong·genchim. Angni kal·dikbegipa mitelpilani kattarangko anga ianon dontonga. Nisoenggipa sakantikon mitela. Goodbye.